Amen. I-fivefold ministry isandla sikaJesu akha ngaso ibandla. Uthe, "Upon this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it." Upon this rock I, not they. Lizokwakhiwa yimina. And indlela alakha ngayo ichazwe yaba clear ku-Ephesians 4. Uthe uma esenyukile wareleasa ama-ministries. As I've said, these ministries are not titles, it's all about work. That is why uma ebakhipha kwibandla lase-Antioch, chapter 13, uthi, "Ngikhipheleni Barnabas and Saul baye emsebenzini." Is all about work, not title. Baye emsebenzini engibabizele wona. Ngingaba netitle kodwa umsebenzi ungabibikho. It's all about function. And lama ministries uma ngabe sebenza kumele sibone uKristu elakha ibandla. Amen. And the spirit of Jesus must be upon those people, njengoba kwenzekile kuElijah mangabe enyuka, yehla imantle, yehlela kuElisha. Uthe mangabe ithathu Elisha eqale sebenza ngayo, athi amadodana abaprofethi, "Umoya kaElijah uphezu kaElisha." Now uElijah wethu uJesu uthe mangabe enyuka naye warelease eyakhe ke. Ithe mayehla, yehla izinhlanhla ezo-5, kanti ka-Elijah yehle only i-prophetic ministry. Kodwa uJesu mayinyuka, uthe mayireleasa, wenza abanye baba abapostoli, abaprofethi, abavangeli, abelusi. Praise God. Now uma amadodana abaprofethi ethi umoya kaElijah is upon Elisha, yinto leyo kumele ibonakale kubantu abanikezwe imantle uJesu. The spirit of Jesus must be upon them. Amen. And iBhayibheli lithi uJesu obenzile, he made some to be. Lento ye-ministry ayifundelwa. Ayikho university eyenza abanye babe ngabapostoli, ayikho university eyenza abanye babe ngabaprofethi. Uyakunikezwa uJesu, inhloko yebandla. Now isandla ke lesi uJesu akha ngalo noma akha ngaso ibandla. Lalelani bathandekayo, ibandla likaJesu alakheki ngenye indlela, lakheka ngale pattern yeBhayibheli. If these ministries are not in operation, we must forget about i-edification and equipping of the saints. And isikhathi sifikile bazalwane, yiso lesi, ukuba simbone uNkulunkulu eraise these fivefold ministry ziba in full operation. Alibonge igama kaJesu, so that you can testify ukwakhiwa kwebandla in our time.